បាទយើងវិលមកជួបគ្នាបន្តទៀតលោកអ្នកបាទចា៎ឥឡូវយើងចូលទៅរឿងរបស់យើងតែម្ដងគឺជាករណីដែលចេញពីខារ៉ាអូខេចា៎បើករថយន្តទៅបុករះរថយន្តមួយគ្រឿងម៉ូតូ 5 គ្រឿងដួលគោលើគ្នានិងរទេះលក់អំពៅហ្នឹងក្រឡាប់ចាក់ចោលអំពៅរាយប៉ាយពេញតែផ្លូវ ចាប់រោះវ័យចំណាស់ម្នាក់ចេញពីការ៉ាអូខេក្នុងស្ថានភាពរវឹងបោរយន្តទៅបុកនិងរទេះចាលក់អំពើក្រឡាប់ចាក់ចោលអំពើរីប៉ៃពេញផ្លូវហើយបើកទៅបុកចារថយន្តតូយតាតាកូម៉ារុញទៅបុកម៉ូតូ 5 គ្រឿងដួលគោលើគ្នាគ្រោះណាក់នេះមិនបង្កឲ្យនរណាម្នាក់រងរបួសទេបានកើតឡើងនៅម៉ោង 10:30 យប់ថ្ងៃទី 20 ខែកក្កដានៅមុខការ៉ាអូខេផ្កាមាសនៅតាមផ្លូវលេខ 105 សង្កាត់ផ្សារកណ្ដាលទី 2ខណ្ឌដូនពេញ ហើយនៅមកដល់ខេបបានឯងដឹងថាមុនពេលកើតហេតុបរិវេណ 75 បានបើករថយន្តបង្កមកកាមេរីបន្លែនពណ៌ទឹកប្រាក់ពាក់ផ្លាលេខភ្នំពេញ 2V 98 50ទៅចូលខារ៉ាអូខេផ្កាមាសផឹកស៊ីប្រវងជ្រៀងកំសាន្តសុបាយអស់ចិត្តហើយនឹងបានត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញដោយចេញពីខារ៉ាអូខេបើករថយន្តដែលចតនៅចិញ្ចើមផ្លូវមកខារ៉ាអូខេនោះក្នុងទិសដៅពីការទៅលេខតាមម្ដាយផ្លូវលេខ 104 គ្រាន់តែចូលរថយន្តភ្លាមចាគឺបើកទៅបុក រទេះលក់អំពើដែលចតនៅជិតនោះបណ្ដាលឲ្យកលាប់ចាក់ចោលអំពើពេញថ្នល់សំណាងល្អហើយអ្នកលក់អំពើឈរនៅជិតនោះរត់កិច្ចតន់បណ្ដាលឲ្យរងរបួសស្រាលតិចតួចចាហើយបន្ទាប់ពីបុករះរទេះលក់អំពើហើយរថយន្តមកក៏គឺបើកទៅបុកនៅរថយន្តតាតូយតាតាកូម៉ាពណ៌ខ្មៅពាក់ផ្លាកលេខភ្នំពេញ ពី2 13 14ដែលចតនៅមុខខារ៉ាអូខេនោះហើយម្ចាស់វិញគឺចូលទៅច្រៀងខារ៉ាអូខេបាត់ហើយដោយរុញតាកុំតូយតានោះចាគឺទៅបុករុញម៉ូតូ 5 គ្រឿងដែលចតនៅមុខអ៊ីម៉ាតបណ្ដាលឲ្យដួលគោលើគ្នារងរបួសចាអេរងរបួសអីរងការខូចខាតចាម៉ូតូទាំង 5 គ្រឿងនៅរថយន្ត 1 គ្រឿងហើយប្រភពដដែលបន្តទៀតថាក្នុងហេតុការណ៍គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខាងលើគឺមិនបង្កឲ្យអ្នកណារងរបួសនោះទេគ្រាន់តែបង្កឲ្យរងការខូចខាតរថយន្ត 2 គ្រឿងម៉ូតូ 5 គ្រឿងរួមមានទី 1 ម៉ូតូ 125 free 2500 ពណ៌ខ្មៅហើយម៉ូតូទី 2 free ចាពី 125 2012 ពណ៌ខ្មៅនិងទី 3 នឹងម៉ូតូ Icon ពណ៌លឿង ចាហើយទី4ម៉ូតូវេវអាល់ហ្វាពណ៌ខៀវហើយទី5ម៉ូតូស្កូពីពណ៌ក្រហមចានឹងបុកកលាប់រទេះលក់អំពើនឹងបែកកញ្ចក់ខ្ទាតអំពើរីប៉ៃពេញផ្លូវឯក្រៅពេលដែលកើតហេតុរថយន្តបង្កដែលរងការខូចខាតនឹងម៉ូតូដែលរងការខូចខាតទាំងអស់ត្រូវសមត្ថកិច្ចយកទៅដោះស្រាយនៅការិយាល័យនគរបាលចរាចរណ៍ភ្លេចបាទនេះអ្នកទៅឃើញនេះសបាយរឿងអំពើសាងហូបបាទនេះសំណាងឲ្យដែលម្ចាស់ខាងអំពើសាងអំពើ ลูกตาเตียมเปาเนี่ยรถตอนไงคอยรถจังมาอดเมียนกันแต่บกบกมั่งไงบกมั่งไงบกก็จังบกไงบกบกว่าเวียเตอร์บกบกไงมาถึงไม่เวลาคู่ธนาญาณจอมเมียนน่ะบ่จังนี่ว่าเวียเตอร์ตกบกหายบ่เนี่ยไอ้นั่นเราไปคืนล้านสะดาวต่อหายจังบกไงจังบกบกงอปะดอยมาจังรถจังเต้ามาสกจัดจังมาจังวันเต้าเวียจังคือเรื่องเลื่อนหนึ่งไง อาชเนียชเนียเก๋คือเลื่อนหนึ่งไงบ่าไปพวกก็มอยมีนครูธนะบ่านี่ฮะบกเรียเตียได้ลูกเนี่ยบ่าประมาณเครื่องโมโตประมาณเครื่องบ่าไทยเปาสร้างเรียลกายเป็นเพลาบ่าเอ้ยจะทำเมียนได้ลูกไอ้บ่าจังลูกเนี่ยบ้านเคยไงแต่เพียบในครูธนะจราจรบ่าตาตาเตียเวลาจ้าแล้วยังโจเตอร์มากะอะไรเตียได้สกอร์เนี่ยตามตัวรถฟับ จ้าฟ้าฟองฟมสไนปะจำเตยจ้าน้อมโจเตะฝนักจับปะรอยปนปองโชว์บอกมาโตเตยนั่นนะจ้าบารามันเนี่ยได้ตองชวบมาโตเตยเพติใบมันเนี่ยจี้โอ้จีบารามเลยใหม่ จ่าเมื่อเตอร์โดยเจเนอออร์หรือหมอกฝันดองปีกราวอย่างจังเพื่อไอ้สมัติเกิดกดช่องก็เพื่อการคอดฝักฟัวเติบดังท่าเจียกะระในชอบเบ้าโยกมาโต้ไต้เหมือนบานสำรัดเหตุการณ์นี้บานเพื่อไอ้พี่ป้าในมองใบนังฟาร์มเฟอร์นิตี้เตี๊ยพลื้อไงตีมาเพย์ไข่กระดาษชนะมีปอนด์ดับเบิ้ลเลยกำนัดเพลย์เปรมนิเรศได้ทัดในขนมพุ่มรถไฟสังกัดฟังเมียนใจคันเมียนใจบัดตามฝั่งใดหรือบ้าจนรองครัวชีมาจ่ามาโต้ชั่วพันพาดเพย์โปรอยู่ฟาร์มฝั่งมวยชนะมือห
ខេត្តកំពង់ធំបានរៀបរាប់ប្រាប់នគរបាលប៉ោះមានជ័យឲ្យដឹងថាគាត់បានស្គាល់នារីខ្លាញ់ភេទម្នាក់តាមរយៈទូរស័ព្ទច្រឡំលេខចារយៈពេលជាង1ខែមកហើយតែងតែនិយាយហ្វាហ្វង់គ្នាតាមទូរស័ព្ទប៉ុន្តែមិនដែលស្គាល់ភ័ក្រគ្នាសោះចាដោយសារតែលឺសំឡេងស្រួយហ្វ្រេសដោយសារឯកាស្ដាប់ទៅច្បាស់ជាស្អាតហើយចាមើលទៅគួរឲ្យចង់ស្ដាប់មើលទៅគួរឲ្យចង់ឃើញដល់មុខតែម្ដងចាគណៈដែរ
Chà, cana đại miên ở cả là o, chà chun bong pol một chiếc bài chung ngư em tiếp về thì Phnom Penh đào chim mà tôi phim rồi mà pay pram free bị bỏng đập bị bỏng máy bẹt phải lấy Phnom Penh muối, chà B W buôn bòn bay một cường tăng bị khát cứ bong thôm một rong Phnom Penh, hay chà tới phim ra nơi ai bắt đẹp pol cả bị ngay thì đập rồi bay khai cả đàn này bản toa bị chun bong pol tới bị nát chung ngư nơi mình tiếp về rủi ro hay, chà lưng nghe lang về đại tụm nề, chà có ban tour pháp nát chụp nơi khai phết mà nè đại miên chmua tha rân phà rên chà ảnh dụ đọc ra môn chân nằm mô cổ bó chìa kăm mà kà rần ý rung chạc cạch đế đại phân nạ nơi bần tục chua mà đông pha đầy thơm mây phùm đầm nạ thông tì bí phân cạch phân tăng mình chế khai mình chênh hay bà rõ lông phân nai chùm môi nè rì khai anh phết mà nẹ nì bà nè đăng tha đòi pha tài chết ấn tè pha trong chuộm mục lăng phết về tật đó hơi có một bàn phí nật mưa thả ta chìa nè rì bật bà cót rì có khai anh khai tê bà rù niên ph chà cứ chập cho lâm lê lâm nâng rụp phẩm rõ nâng phra phá phía phong chà thơ ai gót mình ban chập ở râm thác chì phê tị bay tê bê chuộp mục hai nợ bạc đục nịa đa lên chung vinh krong Phnom Penh đôi chìa tự đa lên phá phong nơi tì krong có bếch mọt thần lê nâng tôi cho rõm lên nơi club cùng fan phở bài áo chật hai nâng nơi vì liêm mong chà rùm lông át riết của ban tờ lập tự bằng tục chua phân nạ nơi rồi bỏ nề rì khai anh phết nô vinh bằng tay bộ kê tầng pin nè phẩm ra chật tha nâng chô phân nạ nơi khăn ông tè phẩm nạ mùi gần lái để thật nơi khăn ông phù mờ rưu phây phân cạch phân tăng mình chê khai mình chê khăn nạ đai tự đo mục tè phẩm nạ hai nâng nơi rì khai anh phết nơi ông côi chăm lơ mà tố chùm này bà rõ chí nẹ đau từ phù rộng bằng tục phân nạ nơi bê đại đau chô tự khăn ông bằng tục chua lô của phạm chà chi trên tư thua ấy có nó rút tư phở ba tông của tôi mà tôi chọc ốc tư chùm mùi mà tôi tăng bị phùm rửa phê rồi hốt đó chùm mọc chùm tâm bên chây đầy ốc chọc chùm mùi nó mà tôi chiêng pram rồi mẹt hay nửa rửa rụng nó mình ban chúc mà tôi tếp chì dưỡng bác mà tôi rút kích tiếng ốc bà rõ bà này có nó tư chùm mùi rồi hốt đó chùm mọc chùm tâm bên chây này hà tham tu sắp tìm phút thập bị chôn tiết rồi nè chứ bị xôi hình chôn tận đó phục nè ai xo tầm mấy chôn nè ơi này hà tam tu sạp chân lục nè nà ngày cao yếu cầm ôi lung sân này hà tam tu sạp phù miên nè cho lòng lấy chờn nè nhóm cô kia cho lòng lấy nhôi đây rồi nè bóng nè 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 trong ớt gọi nhóm hè trong ớt gọi hai cầm bàn tay cầm miên tu sạp cho lòng lấy nè cô hình nè bộ miền mật phẹt nhưng mà tôi sắp ngay nè vô bộ quân bàn kia côn bà man thôi cho lắm lấy tam tu sắp nâng ơi đòi cho lắm sân này ha kia chân ta tam tu sắp vô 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 đòi về tới kia nó cục bột đòi về tới mướp bàn tay về sầm nang với bộ má nâng về sầm nang đòi về chụp tam tu sắp sầm lên bộ rú nâng mấy vậy ta tầm mơ bộ má thì đòi về tầm mơ tầm ư đòi về khơi kéo sát mẹn vô mong nâng sầm nang là vụ cái tê tập bong kia nó khai nạp xe như là bây giờ lòm đấy chẳng sầm lên bố đối chạy tu sắp chẳng thế bà bàn tay khi nhóm này miên là lấy tu sắp mũi chứ cho lòm chạy thạm sắp tê mà đó lô bong à lâu ní bong bôn mô chung nha bong sầm mẹ chặt thức bôn bà chạy bốn chăm tập bong ai mũi gì dưới chăng bong hiện ta ở đây bong cho lòm lê vậy chăng ai bong đó bật tờ đó bật tức mà tu tê một tiết lấy nhưng tờ đá này chuẩn phải chết vẹo rồi lô bong à lâu chẳng mấy giờ bong sầm ra chẳng mấy giờ lâu bon ngày ngày vô ngày bà man rồi nhưng bọn anh sầm mét chỉ chăm tao bao mũi vậy nhưng đẹp là chờ lắm đây tí bọn anh chờ lắm đi ô bọn sầm tôi bọn sầm tiệt tao đã đã bắt đầu sao tao non tiết lấy nước này tế tế tiết nè lô bóng ăn miên dây chân chân dây lô bóng à lâu lâu đi sầm ra chứ nó bóng à lâu dùng chung đi sầm ra chăm tao bao anh mũi vậy đọc về nhật về từ đây đấy chúng ta à lâu vô ngày nông mong á nhưng đẹp chẳng á nên là lấy vô ngay nóng mong á, nâng ngay nà thử bôn vô ngay nóng, chẳng ngay mong, chẳng lấy dùm hẹ chứ ná dùm hẹ lưu bói nâng nâng ngay thử vô ngay nóng mong á chẳng mà đòi chứ chứ mà cho lòng bày đòi nâng tao mong nghiệm đừng, đó là bị chập đàn thử bôn bèm ọt miên thử mình nẹ nóng mong nâng mạch cho mình dạ ta cho lòng nâng ngay nâng tao ơi, à lần nâng dùm bôn nẹ cho lòng lê chứ mà hai con dùm bôn nẹ rô xí tam cho lòng lê nhưng là bò rô xí cho lòng lê nhưng mong khát tiết cái rosi cho lâm lấy đôi nào lấy nào lo lo chả đã tới vài trăm nè thông mày dân tới ô sầm tôi cho lâm lấy
làm lệ cho những kỳ sống tốt được hai cái này mà đòn tiền em mấy như tụi bây giờ làm lệ cho bàn tay con là mấy bóng sống lệ đôi bùa rùa à sẽ dân tử đọc bây lưu mình được bỏ chứ mình bỏ đọc bây lưu tùm lên bùa rùa chứ à mưa mới dân này na ấy na chứ tức ơ ngày muốn nhóm mà cái nạt ở chụp chẳng này nó vọt phần cho làm lệ cái nâu càng nà dạ nhưng ta nâu thư cao này ná nâu càng nà dạ nhóm thả là thư nâu tình yêu kia càng nà dạ đọc bây thư rung chạy nâu càng nà dạ nó nâu phê xe đây nhớ lâu phê xe đây nhớ dạ ta đọc bây thả lâu phụ bình nhật phê nhớ nhóm ta anh chắc mới chụp cái nâu phê vọt phần ốm nhớ bà nhóm ta chi ấy mớ nhóm ta nhóm ta nhóm chi một tôi anh ấy nâu chăm ná chăm lại nê là ca nhóm ta chóng đăng mơ mốc của mấy dạ ta đọc bây thật đó cái thằng chăm nó mục nề cả đặc biệt nhầm chi thật đó nó thầy nhầm chi làn đặc biệt thật đó nhầm tê mà cái phù bên miền nước tròn bị sạp thật đó bên nước tròn bị nhầm tê đang mùi ná nè nhầm chọn tu sạp bị chậm ngày đó còn là chọn bấp sạp thì nhầm khơi còn lược cái mình xây mình nè nó lược còn chỗ bên nè lược nhầm bật làn pray tàu bật đó nhầm bật tu sạp bên tàu hai đấy bạn nhầm bọn nhé ayu bà hai chị châu sai ấy hai tay sỏi cả nhà ai chẳng mơ có hòm và tranh nha ta à tao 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 tôi mà rinh viên chứ tao bất chồng chồng xoan múc này nè cho lòng lên cho người nhật phê tao thương mấy nhớ ôi dù lạ bẹt đồn đập mà người ta trong lúc anh ấy cười cũng cho lắm chứ lúc anh ta chờ mà thay cho lắm cho lắm ôi vì sao tao lúc ấy tao cho lắm tay cười nhóm tao nạ cả chẳng đắng chẳng đắng nhẹ cho lắm lên chứ không ở vì miền bắc vì sao chẳng mất nó chân hứa cái nó chân non tịt non đây chứ ừ giấy lịch cất rừng buồn nó tiền lòng mà đó ôi ta tiếp ta mà đưa tiếp ta ơi cha mà chứ chà lấy ở dân châu thơ rừng môi tiết đài chè hai tất từ lốt bị lửa phiến đó ná chà hay có chè hai mà trăng vĩnh chà bà rõ miên vây chiêng pha phập chân nằm mà nẹ nóng quật phở vần chà chuộc chòm ta hỏi bàn chi mà tôi từ lốt tất phụ lập luôn tay mình bàn phẩm rạch không prăng chà phở vây phở vã hai từ cuộc vĩnh hay hạt ca nắng cạt lá nở màu đọc mối phạm phẩm mệt tiên giúp thay tiết đọc bộ khai cạc cạc đá nở lưu phiên bà hầm đi vòng thơm mây chà đại thân được nông phung bê phần cắt cho bàm bơ thì mối khai mệt cháy hai nẹ đại khơi hạt ca đăng thà bà rõ miên vây chiêng pha phập chân nằm cứ thật không phải phép nâng phải vấn chuộc cho mà đăng chỉ trên mà bị phát phí nơi tình á thế chả chỉ mà tôi mà cửa mà cục mô bộ tập bệnh ở mình phát lệ bán chi chá lông phiên bánh chắc tư đai chả ra cho tiết chả đáo chi bì lệch nâng tư cá chá lông phiên bà hầm đi vòng thầm mình chả mặc đó bẹ cả đá phiên pháp tay chụp mà tôi rốt tư lột tật cửa chuộc nông tình lệ tên phải phép nâng phải vấn chuộc cho mà ở vây đây chùm lại nô đề pha tê bà rõ bôn bông lột tật vừa thực hiện trên nạch chê hai tật bằng ta bì lột chả luôn lao mà vĩnh ruột hai của con prăng phở về phở ba chả hai từ căn trăng từ lê vĩnh tiếng từ đáp từ đuôi lên trong phật vĩnh hời chả phlem phlem nút miền bờ rock mà này an an thay chỉ mật phe ban chỉ mật tô mà kêu tiền một tam cái ban cho từ chui phăng nâng kia lược đại lơ mật tô chỉ trên thợ bát rock tay phẩm mặt chả rock tay phẩm mặt từ cạnh phạ phu co mình phu mình toàn phong bây đây phẩm mặt từ cạnh phạ phu bờ rock nút còn tại chai tha có tô chất nâng với phna từ chỉ mật tô từ lột tóc phẩm lập luôn vừa ăn thực hiện bài này chả ba chàng bị chẹn thì lột nè bờ rock mấy nít lột từ đấy xong đăng dạy đường chè bây để quạt lột hai rồi hãy quạt hai tập hàng và hồi nè tu đúng quạt đã khơi quạt hai là về vay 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 chứ quạt từ sòng từ đầu bị lao mà vĩnh quạt ta ha mấy cũng muốn đi chơi mày mua thử ấy người ta mà chui phụ anh lột làm luôn mấy nhỉ ế cái nhóm lột hai lên nhỉ và lột hai lên mấy bạn hai lên chế vì miên bị bắt tịch tu với tam bất ở vay để nhóm chọn lột nước trăng than lột máu vì hai chân máu bị ở bàn tu tu thoát buộc nhóm chọn ở chọn nông tu tu ba bị buộc nhóm ở đây bàn chọn tu tu hê bà ở thọt chân tức nhóm lập bay bộ khơi nhạc lột spiên mùi mùi cứ cái miên chọp nóng tù tù mưa tức lập bay đã ớt mình đi vô đạm mà chừng ý vậy lột hài linh chẳng hỏi tù tù thọt bàn lập bay là nước bàn là tao dụp bông mà chờ vá nhạc nhạc đặc vì tù muốn đạm mà chờ vá mưa tùm nào chẳng chọp ấy lấy chọp ấy chọp đôi bầm nón ấy
เอ้ยเอ้ยตึดไอ้ตึดให้โอ้เจ๊ตึดก็สวังคอตนะน่ะตาบัดหายเลงมาบัดหายเลงไงก้อยบ่ทาจองหายเลงจองโลดเด้อโลดเด้อนะว่าอ่าปมใบจวนปิเตะหม้อน่ะหม้อหายเลงนี่อันนั้นกบอ้อยโดยมะเนี่ยกบมุ่นนี่จองบ่โลดสำหรับรุ่นต่อไปโลดโลดคือสิมองซอซอกลางกรมตาตึกโลดมึกปาก ใบกระบาดมันมวยเตี้ยนเอาไงมุนโกนจ่าโกนจ่าวัดตึกคลาเนาะมันทาตัดสเปียนช่วยอยู่ว่าตัดลุดตัดสเปียนอากาศเป็นลูกซองมกปะจมทาตัดสเปียนช่วยอยู่ว่าบอยโยบะเชิงบัดว่าแล้วนี่จะไปจับเรื่องปนังตัวเนี้ยเรื่องเชิญบัดแล้วนี่ยังสมจะเรียบชุนปอดมีนในจมนุยมนุษย์ทอระบอ ประชาชนบ่ยังมาบ้านช่วยโดยกลายเป็นบ้านทุสนาห้องมีปรมีนหมอกได้บ้านช่วยตาได้เราดมทมอกิกุบอดดังชมูนุบ้านหายบ้านรวยหายไอ้เหล่านี้บ้านเคลียดอลบองโอนประชาชนบ่ยังดูนู่นกล่าวประเทศแตงสารอดอเมริกแตงออสเตรเลียแตงแคนาดาแตงนิวคอร์เรคังตะบงบ้านพอดอลลุยหมอนั่งโรตเคลียดอลเอาไว้มาใช้จุนดอลเนี่ยจมือเนื้อมันตีเป็ดกาลไม้ได้เชียอาเกียไกรกร บ้านไอ้เหล่านี้ลุยในขยมบ้านนี่คือขยมตัวใจดอลเนี่ยไกรกรนี่โดยเฉพาะในรูปเพียบในลูกลูกลูกครูเป็ดในตะปีนัดเมื่อนี่คือกอดเนี่ยไกรกรบ่มพดไอ้กอดโดนเนื้อเนื้อตึกได้ขาดกระดาษแต่ชอบปรุงตัวขาดกระปุกสปื้อโดยซาแต่กอดจิตเธอการงานสำนองบ้านเธอการงานสำนองดอลเป็นกอดเลือกอัดได้นึงแต่ป้าชิมวยนึงอักษรเพลิงช็อตได้กอดนึงตั้งปีมาแล้วนึงกัดตั้งปีได้บ่ดอง ได้นั่งกัดต่างปีเขี้ยงกับบานยกจมนุ่ยมนุษย์ทอได้ไปเชียร์ปวดบ่อยยืงกอดเอาไอ้หมดแตงในขนมปังตีนต่างอ้อหายกรุเปดได้ในขนมปังตีเป็ดกะละแม่นั่นคือช่วยสวัสดิ์ไฟนะกอดออกคนจมนุ่ยนั่งตัวตัวห้องมีได้บานโรคจมนุ่ยช่วยดอลเนี่ยไกลกรอได้สำราญในขนมปังตีเป็ดไอ้สมอ้อยนั่นมันจะจมนุ่ยแตงลายได้เนื้อได้บานพอดอลหมกเอาไอ้ข้างห้องมีนี่สมตัวตัวยกแม่พอลได้บนได้เนี่ยบานฟองกับธนาบานในขนมนุ่งห่อก็ยืงบานใจดอลมันตีเป็ดนั่ง
nih nơi khôn môn tì bệt ở Cảm Mát cứ ạ kia chôn cây cỏ mộc bì tàm bà đà khát đầy ọt miên lôi cãi nó cứ nâu ạ kia nâng tèm đoàn môn tì bệt kìm chia ba nâu cả lấy nâng ạ kia cây cỏ nâng cùng ôi kết tha ê nơi khôn môn tì bệt đốt ọt miên ạ kia sẵn nạp ạ nhạc cây cỏ nó cứ miên miên nhung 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 tốt đo tốt ạ tèm đoàn mà nế nhung đòi bộ côn lùi ở quạt quạt này kiểm chun đời sàn nhẹ chung ngứa nó rộp rồi nó hình chẳng miền khắc mà phầy mơn đời sàn tại quạt đã thông ngốn chẳng miền mà phầy mơn miền đọc mơn miền buồn mơn miền bàm mơn bà tờ tàm chẳng chẳng đọc về chiêng mà rồi chẳng bay liền chẳng ọ bà thai xong bằng hành bằng năng bằng tay nghĩa tao nhẹ minh mà nhẹ đen quạt côn côn ọt cục khai và bờ khai rồi hãy cho nó cua xa cây cỏ nó có dương ban do chùm nuôi để tôi đem đi chun sập rồi chun để ban phải đo món cứ ban do tôi đo nhà mình hay bà giờ tôi đo pi cao pi mà sao một ngày nè bà hai tôi đo tiền quạt nứng cứ ở lâu nấy cứ miên nè để sập rồi chun lá quạt tôi đo tiền nâng tem nòng đôi sấy sát nhá quạt do chùm nuôi tôi đài nè đừng trước ngày nắng nhom vô tôi đài nhom vô tôi chui đài ai đã sấy sát sát chẳng tới chui đôi khi nó bạn muốn nó nè úp lịch cái đường nè nộp tiền mày và dây lê nhỉ tam bất cứ nẹm mí nhà lâu nấy cứ cái ao tận nộp tiền hỏi tai câu nó cứ nộp trình chấm nó không cái nó mình tìm bẹt cho pon lại tê bà ta lâu chấm nuôi rồi bỏ hạt sập rồi chôn để bàn phải đo nó cứ chấm bàn dốc tao đo tiền rồi bỏ cọt hơi nó không khăn rồi xây cái quá nè bà mình khác ao tự đo cô là ai chẳng tâu đâu giờ này đây bỏ cọt này đây cọt nẹt thẹt gì khâu bàn chân ở chấm nuôi rồi bỏ hạt sập rồi chôn nó cứ bàn đo đây rồi bỏ hạt chôn để cây cò này hai luôn nè bà ta lâu dương sông phải chọc đường nẹm mí để miền
miền côn mình cụp khai hay cây cò đi hay dừng mưa tới chùm núi để phật đo tới côn pin nhé để bàn lung tức slap nâu khang khai khai cầm bung năng ban nâu khang khai cầm bung năng nó cứ dương có ban phật đo nâu chùm núi để tu tiền đi chun để sập ra chun để bàn phật đo mò nó cứ tự đo quạt đo đại quạt hay cứ quạt chia cam mà có chia cam mà có lọ ất và quạt miền côn bay nhé ไอ้ lâu con nó bỏ quát pin nè bàn lung tức slap bắt tờ hơi con nó so tài côn say mùi nưng hay quát tầng pin nè vào đây vào phun nưng chia cam mà co lọ ớt tầng pin nè vào đây vào phun nưng nãy pin đại côn quát slap nưng cứ nãy pin đại quát cầm phun tài thừa cái côn nó bỏ quát tờ ngút tức à tức lại cái côn ngút nưng lọ tài rẻ tê phần tài plek cứ tầng ngày nưng ngày pleang đập pleang mới bị chầu côn tầng pin tao slap tầng pin nưng tài mà đòn mà để lâu chừng nuôi được bỏ họ tôi tiền đi chun bỏ sập rồi chun tiền không nưng cài một tê xả cái này bỏ dương phải chăm nữa khát cầm bông chân bàn dọc tọt đo đai ở bờ cua sa đai chun rong cua nương hai bàn bàn luôn này ai lâu này ở côn na đai sa tại pê liê bờ dương đào tì bình chọc tại hai bàn tay môn nương bình chọc tới sông chìm điệp chun tụ tiền này chun đai cầm bông tại tu sơn hoàng miếng sông bàn to tam đan nâu ai cái sa mũi để ai cái sa ní tẹt đo ngầm pi xoắn thì phim mà dương trong đang thả ta giúp được sát đi phim mà gì đời lấy cái giúp được sát chi nè chi nhé đã bỏ phần mục được đi đặt thập thì bán sầm nay để chùa hồn sáng để ban một đo sập thầy ní tới chọn cắt cả về lủng bá đứa có phim nghi xưa chẳng nào khác bà phần tay ca bị thay ngày tết luôn nhà ban tu sanh hái nơi vì liêm mong bẩm bay cái là phần tay dương ngày nóng dương dương prap than nâng sai và to tiết nơi bực mong bẩm bốn ngày kia phần tay đời xa tay tu tiền này cái chun sầm nông po ta sầm ở chạy chuột tay mà nói phụ đội sao tại ai cả sao thế mưa tới đôi chỉ tẹp này chẳng hòn mấy con sầm lai ta chạm và pin máu cao pin để hiểm chọc này tới đừng chạm là paramin á chúng tôi chạm ai cả sao tẹp tường đừng rút ra xin nhá rồi bỏ sầm lai để chuồn rán để ban một đo sập thằng ngày này tăng pin năm chất bẩm bún là hốt một đo thằng ngày pram bẩm mũi cả đá để miên cao vi và giật kia nổ bàn chân vẹt để bật toa này cứ chịu vẹt ở phía ti pi mà bàn này thằng nó không ai cả sao đấy về miên bẩm bờ phía bà để lâu thằng ngày này cứ chỗ phía ti pi bà phía tỷ pi hay phía tỷ pi đấy cứ đo chấm nội mũi đề thả khmer cả hóm xoay ra cầm lăng thay mấy đầm bay viên bờ ha rọ bọt rọ campuchia vừa bên nông miền bọt rọ campuchia hai cả bị vẹt tỷ mũi nó cứ như dây âm pi thả ta xoăn tỷ phía đây tụi tôi bàn móng vì nghe xưa đưa con lủng mạ hãy xoăn cắt ôp sải lá vẹt tỷ mũi bàn luôn nhà bàn tôi sơn hà hay chẳng xôm tôi sơn hà nở phía tỷ pi đấy cứ đo chấm nội mũi thả khmer cả hóm cầm pung tại xoay ra cầm lăng thay mấy đầm bay viên rụm lúng rọ bọt rọ Campuchia bạn chẳng coi việc được chọn tới lưu nạn bạn tôi sẽ là cho lòng cắt sport và đây chỉ cầm tay gì mà bạn tay một đồng bộ chọn tới sẽ là dưỡng chào con ở ôp thông thông được nông cam với thế đòi lịch phòng whisky Alifang whisky pifa whisky pet pifa Alifang bởi bình hốt nâng bảo chuôn lúc nét nơi cực đồ bí phép chứa môi nâng át ra ca prạc phôn phía rối phẩm rạp cùng rung đồ phát tà premier plug ai cho đám chư phá ra phá bia gàng phú bọc phá đá chân chết Alamong cùng nập hiệp Alamong phá hạ ca ô bà thăm nực nông cam vệ thi đòi rô mênh phân chân lê ca đài phá lực nơi bảo tế phí vi nâng lụ đá chân kế nơi bảo tế Campuchia tập phá chơi dân gố chỉ tập phá chơi cùng nập hiệp cùng rô chết chân anh phá